Warahmatullahi wabarakatuh. Ini mesin pemecah kemiri Muhammad Irwan. Kita kembali di channel mesin kemiri Nusantara. Ya, sama saya Muhammad Irwan. Ini sahabat kita dari Blang Kejeren. Ya, tuang aja bang langsung. Ya, abang kita dari mana bang? Gayo Luas, Blang Kejeren ya bang? Iya. Jempolnya lah bang. Oke ya. Ada pesan bang untuk sahabat kemiri Nusantara bang? Ya, mudah-mudahan semakin majulah usaha kita masing-masing semuanya. Oke. Ke depannya. Oke, amin. Amin. Ya. Jadi sahabat, sampai ketemu lagi di Kemiri Nusantara dengan saya Muhammad Irwan.